Apresyaran dagiti na dumaduma nga umili ken sektor ti panakisarsarita ni Mr. Hanson Chua no kasta nga agturong da kariti na dumaduma a munisipalidad iti una a distrito iti Ilocos Norte. Nasaksyan ti JCQ Online TV News Team dirigget na a makisarsarita dagiti umili tangamin ket kalikagom na a maamuan dagiti problema arumbeng a masolusyonan para ti sapasap a panagprogreso dagiti umili ti probinsya. Baga ni Mr. Hanson Chua nga ado dagiti maamuan na a problema dagiti mannalon. Aday to'y ket kalikagom nanto a masulbar no kasbilang man maikan ti gundaway a makapagserbi iti pagpandaylinteg iti probinsya. Ken dagiti suggestions dagiti umili kang runaan na dagiti senior citizens. Mayat, nagana siya. Kasi sa bali metlata, di jay adot sa bali nga sektor, grupo, ken dagiti barbarangay nga papapanam, makisarsarita kalata, makitungtungtong, ket medyo lablabak nga tao, iso nga adumet la pagsasaritaan ni. Imti pagmayatan na, adumet ti maadadal tayo kadakwada. Takunak nga ron, idi damo tayo nga nangrugi nga makisarsarita ti tao, ada plano tayo. Yes po. Ngimtat na, umadado, adumet dagiti ibagbagada nga makita tayo, mayat no maramidan solusyon no ka DJ apo. So nga nagana siya sa bali feeling na. Anya digiti kaslang kang runaan nga iyer aro nga ing dakada-kayo sir. Actually kasla digito yung amin at dagiti senior nga nakasarirak di kalman la dito kun nakit sapay kumakit at day sa pasap nga malalat senior nga makatawin kasla pension di dating na. Honestly apo first time ko nang DJ. So adalik no kasano DJ. Adamit dagiti mannalon apo nga ibagbaga da katayo ket ti problema da presyo irik. Amutay met nga hantamit mabalin-baliwan ti presyo irik. So ana ti sabali nga problema. In-explain da ngamin kenyak no tempo babagyo kada na ti problema na kano ket agtutudol ata uray paspasan na nga ag-harvest di dan tumet lang ang mapamagaan aging gat agnisiten di na malakon. So paspasan dahil ako so nababat presyo na. Tas agbalin pay nga wet ti presyo na ti sutkonada. So inadadal tayo DJ apo, useless met nga panonoten tayo DJ presyo na kasi kunak nga rod kadakwada, 2 months mo inururay, balik taya ka, lugi ka lata. So gapo ka DJ apo, nagsasarita, di ko na panonotan tayo. Mayat nga tamit siguro no padasin tayo nga pagbalinan nga no hanga amin nga ili uray dagiti aga-abay nga ili at ako ma-DJ mechanical dryer na makatulong meta. Tay wet nagbalin nga dryin hanga maperdin ken malako dano ka ti may met nga presyo. So ado dagiti kastoy nga ana tayo tapos tay original tayo pa idi nga plano ket no agbalin. Hopefully makapagbalin tayo DJ makon ko nga between 10 to 15 lang amin nga mobile clinic ko team intero nga probinsya ta amin ko mga barbarangay mabisita uray maminsan lang ti mes ti tallo nga bulan ada free check up na ti per barangay no nga dumandanon ti tao pinagkita ka po dakkel nga tulong na DJ ta dagiti lalo dagiti senior citizen ket handa unay nga agbiyahe no kasi ti problema da kano ti bannog da ti biyahe ti gastos da ti plete ti gastos da no mabanda agpa check up ken DJ pay makun ko natay pay nga agururay da pay kano. Adamit dagiti munisipyo nga nakita tayo nagpintas dagiti MHO da kada kasla for example ta pagudpud. Siyempre ta MHO data sentro ngem dagiti awaway nga rod. So dito apo ti target na literally sa pasap nga serbisyo nga dumanon ti tao. Okay po. Kasi no po. Ni Mr. Hanson Chua ket mabigbig a very successful businessman iti Ilocos Norte ken kalikagom na nga iburay dagiti adu nga eksperyensya na adaytoy ti maysa nga agbalin na pundasyon na nga agserbi iti pagpandaylinteg iti probinsya nga Ilocos Norte. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.